Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre zibá terrorist Mog bagi AA asé, ibá loiyóre mukabela óiye. Hon zagar mazé, ziyán niki Kiyokto asé, Kiyokto cóorot asé, border hududor mazé eriya. Toi yían mazé Mog bagir esteconor mazé mukabela óiye hoódde. Toi mukabela íba endilla hótara gorí mukabela goijjé dé Arakan Rohingya Salvation Army ye 47 zon Mog bagire jahannamor mazé foóñsai diyé, 103 zonoré dase gáil goijjé. Bicí hótara gáil óiye, more ne ziyata táke biccác nái endilla. Bad baki Arakan Rohingya Salvation Armyr honó fous, honó zimmadar kessú no, Allaye ítarare sóiyi salamot dase raikké. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruháñcor Ruháingga báiyain, Ruháingga maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá goromor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 26 tarík, 5 mac, 2025. Yíantu dase kessúkkun age añárar midiya mastor sáfe dase diyan hóbor tuilliya, duwá cenelor hóbor. Diniyan dase hóbor ekkán. Ekkán óilde Arkan Post. Toi arekkán óilde RSR midiya eriya. Toi diniyanor mazé hóbor ekkán. Toi hóboror mazé lekédde, baiththá gorí lekké. Onora hóbor gánot asé, tazarak gorí saiba, lela gorí saiba, sóiyi né gair sóiyi. 26 tarík, 5 mac, 2025 din, aziya eriya. Azinnar thaimot 5 baze 25 minitor mazé Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre zibá terrorist Mog bagi AA asé, ibá loiyóre mukabela óiye. Hon zagar mazé, ziyán niki Kiyokto asé, Kiyokto cóorot asé, border hududor mazé eriya. Toi yían mazé Mog bagir esteconor mazé mukabela óiye hoódde. Toi mukabela íba endilla hótara gorí mukabela goijjé dé Arakan Rohingya Salvation Army ye 47 zon Mog bagire jahannamor mazé foóñsai diyé, 103 zonoré dase gáil goijjé. Bicí hótara gáil óiye, more ne ziyata táke biccác nái endilla. Bad baki Arakan Rohingya Salvation Armyr honó fous, honó zimmadar kessú no, Allaye ítarare sóiyi salamot dase raikké. Kintu larái íbar mazé Mog bagi 47 zon moijjé, 103 zon gáil óiye. Mor báiyain, bicí kúcir hotá hoilé bicí kúcir hotá. Fúnile taajub mikká óiyore onoráttu biccác no lage dé endilla mikká hotá. Kintu añár buzá mutabek, añár báfa mutabek, hóbor gán 99% sóiyi dé yían añár zehénor mazé luwa zar. Bad baki onorá dase hóbor gánoré lela gorí saiba. Añáttu zeddúr gorí saá forer, eddúr gorí saiyí, hóbor uiththé dé bout lamba thaim óiye, kintu tazarak gorí sai baade sóiyi zettó bout báiyainde hoói aiccí hísafe onorár muúntu hóbor yíanoré Ruáingga zubanor mazé hoói didde. Ebar bicí báiyainde fúniyóre taajub ói zaibá goi. Hoibá dé, onorá bout uldha sídha báiyain ókkol asó, gom báiyain asó, bicí báfo dé, bicí buddí ola, bicí demak ola báiyain asó. Hoibá dé ki, hoçé Mondhó, Busidong, Rasidong, hoçé Kiyokto, hoddúr duré, Kiyokto hoçé, Busidong hoçé, Mondhú hoçé, tuáñra hoói faro né, iín ki hóbor hoór, eén hoibá. Endilla añáráttuno laiggíl. Bad baki tazarak gorí baade demak óiye dé asé, kobul gorí loiyé, becá becí báiyaindiyó hoói aiyér. Ebar onorá soóna tazarak goríyoré. Toi yián to hóbor endilla mikká kúcir hóbor, endilla kúcir hóbor óiye dé, zibá niki Ruáingga koumor ekthibis ókkol Yuropor mazé Kiristanottu beton hái háiyoré Kiristanor fuñde fuñde duñredde hodún Ruáingga koumor president, Ruáingga koumor attuaremu sekretari naiya. Yuropor mazé Ruáingga koumolla de asé lal samarar fúañti miliyóre ham gorédde Ruáingga koumor hókolla. Toi ítara hotodin age becá-becí mehénnot gorí Amerikar de asé hoggúa fous, hoggúa zimmadar loi, Bangladecór de asé Yunusoré loiyóre, endilla Mog bagiré loiyóre, zibá de asé Mog bagiré koridor de asé dibolla planning goijjíl, Rohingya koumoré dómki dil, ítara zimmadar ókkolé, Rohingya koumolla de asé Arkanor mazé Rohingya koumoré iftar goráibo buli hoiyóre zibá Rohingya koumoré kúci goijjíl, kúci gorí baade Mog bagiré de asé duniyair mataháte de asé koridor dibálla zibá Bangladecór untú planning goijjíl, aziya to zibá ki októr mazé Arkan Rohingya Salvation Armye Mog bagiré zibá mair diyé, ibá to koridor dóilla óiye dé. Zibá Yurufor activist loi, Amerika loi, Yunus cá loiyóre zibá goittó sail koridor planning Mog bagiré dibálla. Ibá to aziya añáttu endilla hoitó mone hoór, Arkan Rohingya Salvation Army Mog bagir fundor mazé koridor diyé fán lager. Kiyólla Busidong hoçé, Kiyokto hoçé. Zendilla niki Yurop hoçé, Mog bagi hoçé, Bangladec hoçé. Endilla mikká zibá niki planning uitará goittó sail, Rohingya koumoré de asé gulamir mazé rakíbolla Mog bagir tole koridor diyóre, Rohingya koumor de asé abadul abad Rohingya koum Mog bagir gulamit táibolla zibá koridor dibolla sail. Ibá to Arkan Rohingya Salvation Armye ki októr mazé diyé dé endilla hoitó mone hoór. Bad baki onorá báfi sindi soó, dusára nomboror mazé zibá koridor dibolla sail, Amerikar loi mili, Mog bagir loi miliyóre Bangladece. Ekkuare to Yunusoré de asé añárar decór mazé, borkír mazé dur bañdí dibo, endilla dur diyé fán goijjé ekkuare. Ebar onorá báfi soó na. Rohingya koumor foóila sátor mazé, holizar tukurar mazé hát diyé, Rohingya koumor zibá niki fura koume dua gorát táke hámica Arkan Rohingya Salvation Army, íbar zimmadaroré dóriyoré, aziya Yunusor hókumot, Yunus nize baze uggúa Nobel Prize faiyé dé endilla uggúa manúic. Íbaré de asé aziya Bangladecór añárar pablik Bangladeci báiyainde ze beijjotigín, ze zillotigín goijjé, baujud yar baade Bangladecór commander in chief e, zibá militaryr commander in chief asé, ibáye iín loi tor loi holó dohól nái, tui honó koumor de asé bút loiyóre hókumot boinnodde hókumot noó. Iín tui gorí faros de ham noó. Añára hátiyar Bangladecór military ókkole eéñte dóri tákki de noó. Tui zibá Amerikar loi miliyóre koridor goríbolla soór, ibá gorí nofaríbi. Eén hoiyóre ze córom madiyé yá ekkán. Dusára nomboror mazé Yunusoré 48 gónta thaim dil, lami zaibóilla. Íbar mazé abar beijjoti ónor baujud ebar de asé BNPr hókumotor uore honókkan de asé rukawot nuaiyé fán muúntu bútor mazé. Zodi armyr hátor mazé hókumot zargói de óite gile BNP aái nofaríbo de étolla bóli BNP ye zimma loiyóre de asé Disembor fán ki goijjé? Sapotor uore de asé raikké. Haré? Yunusoré. Iín añáttu endilla hoitó mone hoódde, iín Rohingya koum mozulum koum loiyóre de asé kélaiyé de étolla bóli aziya ítar uore eto boro uggúa bála manúic ói, eto boro bála nam hamai duniyair mazé, endilla bála zimmadar ói, Bangladecór bála lidar ói, aziya koumor muúntu théngor zuta hoto dhoilla beijjoti hái baade, last de asé BNP ttú zimma loiyóre ítare raká foijjé. Iín mor báiyain onorá báfi soó, zibáye niki fura Rohingya koumor holizar tukura Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadaroré dúkat félaiyóre Bangladecór mazé bon goijjé. Ar de asé Rohingya koumoré dúka di Mog bagiré tulí aníbolla saiyé, yiánor gozobor duara, yiánor de asé fura añára Rohingya koumor de asé ferecani, hañdani, rañdani duara aziya Yunusor hálot hondilla óiye dé, Bangladecór Yunusor hálot hondilla óiye dé, onorá beggúne deikkó. Iín onoráre aññí nozaní baujud yó zeddúr e haddán zani, iín onoráre buzíbolla e haddán yad gorái didde. Halloi kélaiyé dé sirif zibá mujahedor sordar Abu Ammar Jununi asé, Ruáingga koumor holizar tukura asé, ibár loiyóre dúkabazi goijjé dé, étolla bóli aziya yián ói aiccé dé, endilla hoitó mone hoór. Buzí faronné mor Ruáingga zati ókkol? Bout lamba thaim dóra onorár muúntu házir ói no fari, ferecanir hálot. Onorá hoói faro, Ruáingga koum Arkanor mazé zedún asé, biyaggúnor de asé gór bari Mog bagiye báñgi báñgi kemp gólai félaiyé. Ziín gom gom gór asé, iínoré de asé Mog bagiye báñgi báñgi Mog ókkolóre dergói. Zeçé Moge gór zuli no farer éçe. Ziín háli háli bíça ói giyé goi, zaga boni giyé goi, iínor mazé oinno elakattú Moge hái no faredde, fúañddu hái no faredde, endilla endilla Mog fara ókkol, Mog ókkolóre aní aní Ruáingga koumor farar mazé buwái der. Hondilla dukkór hálot Ruáingga koum hódiba onorá soó, Arkanor zobinot asé dé un. Dusára nomboror mazé ebar Bangladecót asé dé un Ruáingga koumor hálot hondilla soó. Allah añárár loi mor báiyain naras. Yián hoitó mone hoór. Bangladecór kemot asó dé un hondilla tokolifor hálotor mazé asó dé onorá gín onorá becók zano. Endilla ziín baár decór mazé accíla onorá bout lamba thaim dóra becá bicí cánti goríyoré zindigi goródde dec ókkolor mazé onorá asó. Bála bála dec ókkolor mazé asó. Bála bála dec ókkolor mazé onorá bout lamba thaim dóra asó dé báiyain. Onorár hálot aziya hondilla óiye dé yián koumor muúntu onorá báñgiyoré hoói aiyó. Aññí toó tadarak gorí onorár hálot hondilla dé yián beggín zani loiyí. Ebar onorá koumor muúntu hoói aiyó. Duniyair mazé sóbsete ehón dukkót asé dé hon zagar mazé onorá hoói faroné? Ziín yar age bicí lamba thaim dóra 80-90 bosóror, endilla 50 bosóror, endilla kessúttu 60 bosór, 30 bosór, 20 bosór, 10 bosóror bicí cántir zindigi goródde báiyain. Aziya tuáñrár gór hoçé? Asé né? Tuáñrár zobin hoçé? Tuáñrár fuain cáin hoçé? Tuáñra góror mazé tái faronné? Tuáñra hána fina hái faronné? Tuáñra rastar mazé niyeli faronné? Mor Ruáingga zati ókkol, zeçé cántir zindigi goijjíla, hoçé goijjíla dé yián tuáñra zano. Aziya tuáñra rastat niyeli faronné? Dóriyoré tuáñráre de asé Balusoror mazé tuáñrár femili só beggún niyalai niyalai buwá goráiye renné. Iín hontí ói aiccé dé? Siríf añára Arkanor uzu tuwaijju nodidde étolla. Juan ókkol zar zindigi, zar laiforé tete banar mazé táigi goi, étolla bóli aziya añárár mozulum maa bóinain ziín Arkanor mazé duk far asé, ítara dua goijjé dé yián dua kobul ói giyé dé étolla bóli Ruáingga koum ze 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 zagat asó, é zagar mazé dukkór hálotot baade honíkka húcir hálotor mazé ehónor thaimor mazé nái. Ó mor báiyain, Allattú toubá gorí onorá, Allattú toubá goró, foóila sátor mazé, baade maf só, baade ebar Arkanor uzu Ruáingga juan ze ziín decór mazé asó, beggún de asé Arkanor zobinor mazé wafes louthi aibólla toiyar ói zogói, aái zogói mor báiyain. Kiyólla? Onorá noóide kiyamot aiyé fán, onorár laánotor zindigi endilla táibou. Yá gura gura fuain, ze ze decót asó, é decór mazé age onorár fuainde dec hoçé dé, tor Arkanor mazé fuaindóttu zodi fusár loile honíkka murubbi ókkole, tuáñra Arkanor hon zagar, añárár baf tará bóle Bormár accíl dé, añára hoói no fari en hoitó. Yá gura gura dhúlonor fuaindódde hoór, añáráttu aziya dec nái dé, añáráttu aziya théngor tole meçi nái dé, añáráttu aziya neta nái dé, zimmadar nái dé, añára lidar nái dé, aziya añára hár zagar mazé einla dukkót tokolifor hálotor mazé. Ó mor Ruáingga zati ókkol, duk, tokolif, iín beggínoré hál hone goré dé? Ze koum, é koumor juan ókkole tokolif iínoré de asé nize baze tíyaiyóre hál goré dé. Dade no, dáile honó mosiyotor, honó mamelar hál nái. Muúntu tíyaiyóre yíanoré hál gora foré. Mor Ruáingga zatir juan ókkol, onorá boóri óiyo aijjó foijjonto. Ze ze decót asó, é decót boóri óiyo. Onorá ze ze decót giyó, onoráre honó honíkkattú cíñai diya foijjíl né dec yíanor mazé zaibollá? Honíkkattú honó thiañ báñgi diya foijjíl né dec yíanor mazé zaibollá? Honíkkattú honó buddí diya foijjíl né dec yíanor mazé zaibollá? Yá hoilé ká onorá zai nofaró, añára nosiní, zai nofarír, keéngorí zaiyum dé, eén oór lamba kaháni ókkol hoó. Toi yátolla hoitó saidde mor báiyain, onorá zimmadar, onorá lidar, onorá théngor tole ziyán néki zobin asé, yiánoré dase age Ruáingga koumor zetó zagat juan ókkol onorá fori roiyó, beggúne aiyóre Arkanor zobinor mazé age théngor tole zobin hoó de yían toiyar goró, baade zimmadar toiyar goríba de. Age théngor tole meçi, théngor tole meçi hoó de yían hondilla kodor de, hondilla de yían aziya ziín bála bála decór mazé táikko de báiyain ókkol, juan ókkol asó, onorá buzí faribá. Dec hínor hálot sailé, dec hínor duk sailé, dec hínor mazé hoilla tokolif hoó de yían báfile buzí faribá. Étolla mor báiyain, aziya dase aró kúcir hóbor, kúcir hóbor mazé kúcir hóbor. Arkan Rohingya Salvation Armyr ehón zimmadar zibá néki asé, ibáye dase aziya fura koumor muúntu aiyóre dase elan goijjé. 2000 ottú 25,000 foijjonto Ruáingga koumor juan ókkol training ot dase fílor mazé asé Arkanot. E hotagán hoó fúinni, fúniyóre aziya endilla kúci laiggé dé hoibór moto nái. Ar kessú Ruáinggar mastor báiyain ókkol, zimmadar báiyain ókkole hoó, hoó de añára bála bála fuain nodekír, bála bála elómdar nodekír eçé, añárár honókkan dase thíkana nodekír, añárár honókkan sefthi nodekír, étolla hoó de añára nozaidde. Añárár mastor báiyain ókkolóre hoilé mottor e hotagán hoór. Ó mor Ruáinggar juan ókkol, mastor báiyain ókkol, moloi báiyain ókkol, alem báiyain ókkol, onoráre hoóidde, onorá zodi zaga ínor mazé, Arkanor mazé, bála bála maincór fuain ókkol, mastor ókkol, bála bála moloi ókkol, onorá zodi zaiyóre zaga ínor mazé zodi onorá notíyoddo tíkile, onorár guragara báiyain de ar hotodin fán tuáñrálla entezar goríbo? Tuáñrálla ar hotodin fán gaa gaa endilla bála bála fuain sára, bála mastor sára, bála moloi sára, Mog bagir loiyóre mukabela gorát táibo? Bála bála aidiya ín dibolla tuáñráttu azzu nolage? Arkanor mazé zai Arkan Rohingya Salvation Armyr bála kabel mastor zimmadar bonibólla, bála moloi zimmadar bonibólla onoráttu ínor azzu nolage? Foreyar decór mazé ar hotodin lathi mutki háiyore táiba? Yían mor báiyain onorá báfi soóna. Toi ar dase zibá giyar ek pak hoó de, oñlor ek pak giyar nohoiyé na, oñlor ek pak uggúa zibá Azima Bocir asé, íte zebáfe dómki der, Amerikar fóus tinno, zimmadar tinno aiyóre dase Bangladec Yunusor hókumot loi miliyóre Mog bagiror fúañti loiyóre zettó bídiyo hoggúa niillé, Ruáingga koumoré zebáfe dómki der, oñlor ek pak Azima Bocciye, óra tui zeçé asós, tor koum ehón hon hálotor mazé guzoredde, yían tui hoói faros né? Koumolla honódin ekkán bálai goijjódde yían honódin sóbut ekkán asé né? Koumolla ekkán honó ekkán ham gorí faijjódde yían duniyair mazé honó koumor fuainde tor goijjódde yían honíkka sóbut di faribó né? Zeéngorí koumor dase hátiyar dóijje dé duáñla fathi ókkol asé itaráre, aziya Amerikar hoggúa dase fóus zaiyóre Mog bagir fúañti bídiyo banaiyé, Bangladecór hókumotor fúañti de bídiyo banaiyé de yíanor mazé dahái hondilla gorí dómki doódde. Córom nolage? Aziya tuáñra baár decór mazé Ruáingga koumor elómdar boni, tuáñrar endilla Yurubot asé, endilla oinno oinno zagat asé. Tuáñra zai faijjíla né? Mog bagi ká fúañti góli giyé faijjé? Mog bagir gulamir mazé koumoré dibolla lamba lamba 8 minet, 10 minet, 7 minet bois ókkol lama lamai koumor bazaror mazé cíyar gorór, koumoré dómki dór. Eéngorí uçá koumolla gorí ki faijjós? Koridor yían di faijjé né? Mog bagir loi tuáñra Mog Ruáingga koumoré gulamit dibolla sairá de yían gorí faijjé né? Iniccár funor mazé diyé de no ekkuare dur. Ziyán borkír mazé mas dóribolla dur de, dur yían ekkuare óre diyé de no né? Buzí farór no, hoitó nofarí, hotá hoiddín. Toi eéngorí koumoré dómki nodis né, koumor ham koume gorók. Tuáñra sódde ki ziín Yurufot zimmadar ókkol asó, éilla oinno oinno zimmadar ókkol asó, baár decór mazé Mog bagir gulamir mazé koumoré gólai dibolla sódde. Íba gólibar thaim, gólai dibar thaim íba ar nái. Fura Arkanor mazé ekkán wá dara no raké Mog bagi hóde íbar funor mazé gólai dito sódde, Mog bagir gulamit gólai dito sódde, Mog bagiye zulum ekkán no raké baki. Ruáingga koumor ya baki asé de gór ín uddá báñgi báñgi loi zargói de. ziín Mok gorib Mok fara asé, Mok fara asé, íin de asé Ruáingga koumor fara háli goijjé dé, Ruáingga koumoré kemp gola félai dé, ítarar farar mazé aní der. Aijjó foijjonto becorom ókkol, beháiya ókkol, zimmadar ókkol de koumor, Mok bagir fúañti de asé, gulamir mazé dibálla soódde, tuáñrattú córom nolage? Tuáñrar honó zorurot nái Ruáingga koumottú, tuáñrar honó zimmadari goródde inor, Ruáingga koumolla ham goródde inor honó zorurot nái. Ruáingga koumor hók Arkanor mazé azi giyói né, Arkanottú uiththé zimmadar, Arkanor mazé gorér ham Ruáingga koumolla. Ítarar hotá Ruáingga koume fúnibo dé. Tuáñra begairot ókkol foriyar háñce háñce de asé, lati mutki háiyeré zúrodde, zimmadari goródde, zimmadaror nam diyóde, tuáñrar hotá koume fúniballa toiyar nái. Thaim íba giyé goi. Ehón de asé duniya dijital ói giyé goi. Buijjó né? Agor cántir zomana íba fúrai giyé goi. Koumoré ar bon no diyó, dúka no diyó, dómki no diyó. Koum ekka muúmikka ói zai, koumor hók koume louk. Buijjó né? Arkan háli ói giyé goi. Aij foijjonto de asé Mok loi milibálla hoódde begairot ól. Incáallah, fura Ruáingga koum onorá beggúne dua goró. Arkan, incáallah, añára Ruáingga koumor hátor mazé, incáallah, ankorib aái zaibogói. Añárar báiyainde becá-becí mehénnot gorér. Onorá iín, uún, iín, uún, ziín niki Ruáingga koumor lidar boni baár decór mazé gal marer, itarar hotá iín fúniyoré onorá thencon noloiyó. Ar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain onorá ettefak ettehad óiyoré koumoré de asé zoldittú zoldi Arkanor mazé aní faribálla onorá ham goró. Ar Rohingya koumor juan ókkol onorá zoldittú zoldi de asé Arkanor mazé aái zogói. Arkane de asé onorálla entezar gorér. Onorálla entezar gorér. Ar tamam Rohingya báiyain ókkol, maa bóinain ókkol, onorá ziín baáre asó, yián onorá nofaráiba, muúntu kurban aiyér, Arkan Rohingya Salvation Army re de asé kurbani dibálla, yián onorá nofaráiba, nobúliba. Onorá zoldittú zoldi onorá Arkan Rohingya Salvation Armyr hañsé zimmadar ókkol ze ze zagat asó, e zagar mazé tuaiyóre onorá kurbanir hókkoré de asé adai gorí féláiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Goloti óile maf gorí diba.